Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOku lelei lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Saame 33. Mavava ʻi he ʻEiki ʻa e kau māʻoniʻoni. Ko e meʻa tuʻutai ki he angatonu ʻa e fakafetaʻi. Fai ʻaki ʻa e haʻape hoʻomou fakamālō kia Sihova, ʻaki ʻa e helefilo tuʻo 10, tā ki he ʻAfiona. Hiva kiate ia ʻaki ʻa e hiva foʻou, tā ke mālie pea ʻai ke ongo atu. He ko e totonu ʻa e folofola ʻa e ʻEiki, pea ko ʻene ngaahi ngāue ʻoku fai ʻi moʻoni. ʻOku ne manako ki he totonu mo e fakamaau lelei. ʻOku fonu ʻa māmani ʻi he ʻofa ʻa e ʻEiki. Naʻe ngaohi ʻa e ngaahi langi ʻaki ʻa e folofola ʻa Sihova, ʻio, nau hōsite kotoa ʻaki ʻa e mavava ʻo hono fofonga. Fokotuʻu ʻesi ʻa e tahi, ʻoku ne faʻo ʻaki feleoko ʻa ngātai, ke manavahē ʻa e fonua kotoa kia Sihova, ke teki ʻiate ia ʻa e nofo māmani kotoa. He naʻe folofola ia, pea ʻi ai leva. Naʻa ne fekau, pea maʻumaʻuluta. Ko Sihova, ʻoku ne fakaikunoa ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ngaahi puleʻanga. Ko e fakakaukau ʻa e ngaahi kakai ʻoku ne taʻofia. Ko e tuʻutuʻuni ʻa Sihova ʻe tuʻu ʻo taʻengata. Ko e ngaahi fakakaukau ʻa hono finangalo ʻe lauʻi toʻutangata. Monūʻia ka ko e puleʻanga ʻoku ʻOtua ʻaki ʻa Sihova, ʻa e kakai kuo ne fili mo hono tofiʻa. ʻOku hila hifo mei langi ʻa Sihova, ʻoku ne mātaʻi ʻa e hakoʻi tangata kotoa. Mei hono potu ʻafioʻanga ʻoku ne fakasio mai ki he nofo kotoa ʻi māmani. ʻA ʻene ʻAfio, ʻoku ne ngaohi tāutaha ʻa honau loto kotoa pē. ʻA ʻene ʻAfio, ʻoku ne sivi ʻenau ngaahi ngāue. ʻOku ʻikai ha tuʻi ʻe tuʻumālie, ko e tokolahi hono kakai. ʻOku ʻikai hao ha toʻa, ko e lahi hono ivi. Ko e launoa ʻa e hoosi ke fakahaofi kita. ʻIo, neongo hono ngū lahi, ʻe ʻikai te ne hola takitaha. Vakai, ʻoku hila e fofonga ʻo Sihova kiate kinautolu ʻoku ʻapasia kiate ia, ki haʻa matatali ki heʻene ʻofa, ke hamusi honau laumālie mei he mate, pea ke fakamoʻui kinautolu mei he honge. Kuo nofoʻaki tali hotau laumālie kia Sihova. Ko hotau tokoni ia mo hotau pā. Seuke, ʻe fiefia hotau loto ʻi he ʻAfiona, he kuo tau falala ki hono huafa tapuhā. ʻEiki, ke hā kiate kimautolu hoʻo ʻofa ʻo taau. Mo ʻemau tatali ki he ʻAfiona. Mātiu vahe 18. Ko e feituʻulaʻā ko ia Naʻe ʻunuʻunu atu e kau ako kia Sīsū mo nau pehē, Ko hai nai ʻe lahi ʻi he puleʻanga ʻo hēvani? Pea ne ui ange ha tamasiʻi ʻo ne tuku ia ʻi honau lotolotonga ʻo ne pehē, Ko au ē ʻoku ou tala atu, kapau ʻe ʻikai te mou liliu ʻo hoko ʻo hangē ko e tamaiki, ʻe ʻikai ʻaupito te mou hū ki he puleʻanga ʻo hēvani. Ko ia, ʻilonga ʻa ia te ne fakavaivaiʻi ia ʻo hangē ko e tamasiʻi ko eni, ko ia ia ʻoku lahi ʻi he puleʻanga ʻo hēvani. Pea ka ai ha taha ʻoku ne tali ha tamasiʻi peheni ʻe tokotaha, koeʻuhi ko hoku hingoa, ʻoku ne tali au. Pea ka ai ha tangata te ne fakatūkia ha taha ʻi siʻi tamaiki ni ʻoku tui kiate au, ʻe ʻoli ange ki he tangata ko ia ʻo ka ne tautau ha fuʻu maka fale ʻi hono kia, ʻo lōmakiʻi ʻi he moana hauhau. ʻOiauē ʻa māmani, koeʻuhi ko e ngaahi tūkiaʻanga. He kuo pau ke hoko e ngaahi tūkiaʻanga, ka ʻoiauē ʻa e tangata ko ia ʻa ia ʻoku hoko ai ʻa e tūkiaʻanga. Pea ka ʻoku fakatūkia koe ʻe ho nima, pe ko ho vaʻe, tuʻusi pea liʻaki atu. ʻOku ngutuhua ange ke ke aʻu ki he moʻui nima taha pē, pe veʻe taha, ʻi he lī koe nima ua pe veʻe ua ki he afi taʻengata. Pea ka ʻoku fakatūkia koe ʻe ho mata, kapeʻi ia ʻo liʻaki atu. ʻOku ngutuhua ange haʻo aʻu mata taha ki he moʻui, ʻi ho lī mata ua ki he afi ʻo heli. Vakai, ke ʻoua te mou fakasīkākaaʻi ha taha ʻi he faʻahinga iiki ni. He ʻoku ou tala atu, ko honau kau ʻāngelo ʻi he langi ʻoku nau fakafeʻao maʻu pē ki heʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. He kuo haʻu ʻa e Fānautama ʻa Tangata ke fakamoʻui ʻa ia naʻe mole. Ko e hā hoʻomou poa? Ka ne maʻu ʻe ha tangata ha sipi ʻe 100, pea hē hanau taha, ʻikai te ne tuku ʻa e toko 99 ʻi he moʻunga, ka ka ʻalu ke kumi ʻa ia kuo hē? Pea kapau ʻe faifai pea ne ʻilo ia, ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻoku ʻangeʻange ʻene fiefia ʻi he 99 naʻe ʻikai hē ʻi he foʻi sipi ko ia. Pehē, ʻoku ʻikai ko e tuʻutuʻuni haʻamou Tamai ʻoku ʻi hēvani ke mole ha tokotaha ʻi he fanga kiʻi sipi ni. Pea kapau ʻe fai hala ʻe ho tokoua, mole pē koe ʻo fakamahino kiate ia, fakaekimoua pē. Kapau te ne tokanga kiate koe, kuo ke maʻu mai ho tokoua. Ka ʻo ka ʻikai te ne tokanga, ke ke toe ʻalu mo koe ha tokotaha, pe ha tokoua, koeʻuhi ke fakapapau ʻa e ngaahi meʻa mei he fakamoʻoni ʻa ha tokoua pe tokotolu. Pea kapau te ne taʻetokaʻi kinautolu, tala ki he fakataha. Pea kapau te ne taʻetokaʻi mo e fakataha foki, pea ka ne tatau kiate koe mo ha Senitaile, pe ko ha pōpilikane. Ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻilonga ha meʻa te mou tāpui ʻi māmani, kuo pau kuo tāpui ʻi langi. Pea ʻilonga ha meʻa te mou fakangofua ʻi māmani, kuo fakangofua ʻi langi. Mo eni foki ʻoku ou tala atu, ka ai ha tokotaha, ha tokoua ʻiate kimoutolu ʻi māmani te na loto taha ʻi ha meʻa pē te na kole ki ai, ʻe fai pē maʻanaua ʻe heʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. He ko e potu kuo fakataha ai ha tokoua pe ha tokotolu ki hoku hingoa, ʻoku ou ʻi he potu ko ia au ʻi honau lotolotonga. Naʻe toki ʻunuʻunu atu ʻa Pita, ʻo ne pehē kiate ia, ʻEiki, ʻe tuʻo fiha ʻe fai hala ʻa hoto tokoua kia kita, ka te fakamolemole pē, ʻo tuʻo fitu ʻapē? Tali pē ʻa Sīsū, ʻOku ʻikai te u pehē kiate koe ʻo tuʻo fitu, ka ʻo tuʻo fitu, liunga ʻaki ʻa e 70. Ko ia, kuo hoko ʻo tatau ʻa e puleʻanga ʻo hēvani pea mo ha tangata ko ha tuʻi, ʻa ia naʻa ne finangalo ke sivi ʻene kau tamaioʻeiki. Pea ʻi heʻene kamata ʻa e sivi naʻe ʻomi kiate ia ha tokotaha naʻe moʻua ki he talēniti ʻe 1,000. Pea ʻikai haʻane meʻa ke totongi ʻaki, naʻe fekau ʻe heʻene ʻeiki ke fakatau tuki ʻa ia mo hono uaifi, mo e fānau, mo ʻene meʻa kotoa ke totongi ʻaki. Ka ka tō mapeʻe ʻa e tamaioʻeiki ʻo hū kiate ia ʻo ne pehē, Ke ke fakatotoka mai, pea te u totongi kotoa. Pea manavaʻofa ai ʻa e ʻeiki ʻa e tamaioʻeiki ko ia ʻo ne tukuange ia, mo ne fakamolemole hono moʻua. Ka ʻi he ʻalu atu ʻa e tamaioʻeiki ko ia naʻa ne ʻilo ha taha naʻe ʻi he kau ngāue mo ia, pea ko e tokotaha ia naʻe moʻua kiate ia ko e tenali ʻe 100. Pea ne puke ia ʻo sisina hono kia ʻo ne pehē, Kapau kuo ke moʻua, totongi. Ka ka tō mape ʻa e tokotaha ko ia naʻa ne kaungā ngāue ʻo ne kole kiate ia ʻo pehē, Ke ke fakatotoka mai, pea te u totongi kiate koe. Ka naʻe ʻikai te ne tali ʻene kole. Ka ka ʻalu mei ai ʻo ne lī ki he pilīsone ʻa e tangata, kae ʻoua ke ne totongi ʻa e meʻa ʻoku ne moʻua ki ai. Ka ko kinautolu naʻa nau kaungā ngāue ʻi heʻenau vakai ʻa e meʻa kuo fai, naʻa nau mamahi ʻaupito ʻo nau ʻalu ʻo fakamatala ki heʻenau ʻeiki ʻa e meʻa kotoa kuo fai. Toki ui ange ʻa e tangata ʻe heʻene ʻeiki ʻo ne pehē ki ai, ʻA e tamaioʻeiki angakovi. Naʻa ku fakamolemole koe ʻa e fuʻu moʻua ko ia kotoa ʻi hoʻo kole mai. ʻIkai naʻe mei totonu haʻo ʻofa mo koe kiate ia ʻoku mo kaungā ngāue, ʻo hangē ko ʻeku ʻofa ʻaku kiate koe? Pea tuputāmaki ʻa ʻene ʻeiki ʻo ne tukuange ia ki heʻene kau fakamamahi, kae ʻoua ke ne totongi ʻa e meʻa kotoa naʻa ne moʻua ki ai. ʻE pehē foki mo e fai ʻa ʻeku Tamai fakalangi kiate kimoutolu, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fakamolemole takitaha hono tokoua, ʻo fai ʻaki homou loto. 1 Pita vahe 3. Pehē foki ʻe kau fefine, mou anganofo ki homou ngaahi husepāniti, koeʻuhi ka ai ha niʻihi ʻoku talangataʻa ki he folofola, heiʻilo ʻe maʻu mai kinautolu ʻaki ʻa e ngaahi tōʻonga ʻa honau ngaahi uaifi, kae ʻikai ʻaki ha lea, heʻenau mamata ki he maʻa ʻo homou fakafeangai mo taka ʻapasia. Pea ko e teu ʻo e faʻahinga ko ia, ke ʻoua naʻa ko e teu ʻi tuʻa, ko e fī ʻo e ʻulu, mo e ʻai ʻo e koula, mo e tui ʻo e ngaahi kofu. Ka ke nau teu ʻaki ʻa e tangata fufū ʻo e loto, ʻio, ʻaki ʻa e meʻa taʻeʻauha, ko e angavaivai, mo e angamalū, ʻa ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻi he ʻafio ʻa e ʻOtua. He naʻe pehē foki ʻa e teu ʻa e kau fefine māʻoniʻoni ʻi muʻa, ʻa ia naʻe tuʻu ʻenau falala ki he ʻOtua, he naʻa nau anganofo ki honau ngaahi husepāniti, hangē ko Sela naʻa ne talangofua kia ʻEpalahame, ʻo ne ui ia ko hono ʻeiki, ʻa ia kuo mou hoko ko ʻene fānau, kapau ʻoku mou fai lelei, pea kapau ʻoku ʻikai te mou manavahē. Pehē foki mo kimoutolu tangata, ko hoʻomou nonofo mo e fefine, ke fai fakakaukauʻi. He ko e hama vaivai ʻo mou tuʻutuʻuni hanau fakaʻapaʻapa ʻo taau mo ha kakai ʻoku nau kaungā ʻea foki mo kimoutolu ki he kelesi ko e moʻui. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa taʻofi homou ngaahi lotu. Pea ko ʻeku lea fakaʻosi, ke mou uouongataha, ke mou tauʻaki kaungā mamahi, ke mou feʻofaʻaki fakalotu, ke mou manavaʻofa, ke mou angavaivai. Mo ʻoua te mou totongi ʻa e kovi ʻaki ʻa e kovi, pe ko e lea kovi ʻaki ʻa e lea kovi. Kae pehē, kae kehe, mou tāpuakiʻi, he naʻe fakaului kimoutolu ki he meʻa ko eni, ke tō moʻomoutolu ha tāpuaki. He ko ia ʻoku loto ke ʻofa ki he moʻui, pea ke ʻilo ha ngaahi ʻaho lelei, ke ne taʻofi hono ʻelelo mei he kovi, mo hono loungutu ke ʻoua ʻe lea ʻaki ʻa e kākā, pea ke ne fakaʻehiʻehi mei he kovi, ka ne fai ʻa e lelei, ke ne kumi ki he melino, ʻio, ʻo tuli ki ai. He ko e ongo foʻi fofonga ʻo e ʻEiki ʻoku na siofi ʻa e māʻoniʻoni, pea ko hono ongo telinga ʻoku fakafanongo ki hanau lotu. Ka ko e fōtunga ʻo e ʻEiki ʻoku ne hanga ki he kau faikovi. Pea ko hai tū ʻe ngaohikoviʻi kimoutolu ʻo kapau ʻoku mou mamahiʻi ʻa e lelei? ʻIo, pea neongo te mou moʻua ʻi he ngaahi mamahi koeʻuhi ko e māʻoniʻoni, ka ʻoku mou monūʻia ai pē. Kae ʻoua te mou manavahē ʻaki ʻa e manavahē ʻanautolu, ʻumaʻā haʻamou puputuʻu. Ka mou ʻai ke tāpuhā ʻa Kalaisi ʻi homou loto, ko e ʻEiki pē ia, ʻo mou ʻosi teu ai pē ke fai ha fakamatala kiate ia fua pē te ne ʻeke kiate kimoutolu ʻa e ʻuhinga ʻo e ʻamanaki ʻoku mou maʻu, kae fai ʻi he angavaivai mo e tailiili, kuo ʻataʻatā homou konisēnisi. Koeʻuhi ʻi he meʻa ʻoku nau lauʻikoviʻi ai kimoutolu, ke nau mā ʻa kinautolu ʻoku tukuakiʻi hoʻomou tōʻonga lelei faka-Kalaisi. He ʻoku lelei muʻa ke mou moʻua ʻi he mamahi, koeʻuhi ko e fai lelei, ʻo kapau ʻoku finangalo pehē ʻe he ʻOtua, ʻi haʻamou moʻua pehē ko ha fai kovi. He ko Kalaisi foki, naʻa ne moʻua mamahi tuʻo taha, koeʻuhi ko e ngaahi angahala, ko e angatonu maʻa e taʻeangatonu, koeʻuhi ke ne fakaofiofi kitautolu ki he ʻOtua. Pea naʻe tāmateʻi ʻi hono anga kakano, ka naʻe fakamoʻui hake ʻi hono anga laumālie, ʻa ia foki naʻa ne ʻalu ʻaki ʻo malanga ki he ngaahi laumālie nofo pilīsone, ʻa kinautolu naʻe talangataʻa muʻa, ʻi he taimi naʻe tatali ʻa e anga mokomoko ʻa e ʻOtua ʻi he kuonga ʻo Noa, lolotonga ʻoku teu ʻa e ʻaʻake, ʻa ia ʻi he hū ki ai ha tokosiʻi, ko e toko valu tokua naʻe fakamoʻui ʻaki ʻa e vai. ʻA ia ʻoku ne fakamoʻui ʻa kimoutolu foki ʻi onopooni, ʻa e meʻa naʻa ne taipe ki ai ko e papitaiso, ʻo ʻikai ko e huʻihuʻi ʻe he kakano ʻa e ʻuli, ka ko e kumi ʻe ha konisēnisi ʻataʻatā ki he ʻOtua, ko e meʻa ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku ne ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, he kuo ne ʻalu ki he langi, pea ko e kau ʻāngelo, mo e kau maʻu tuʻunga, mo e kau maʻu mālohi, kuo tuku ki lalo kiate ia. Saame 34. Ke u fakafetaʻi kia Sihova ʻi he taimi kotoa, kotoa pē. Ko hono fakamālō ʻe ʻi hoku ngutu maʻu pē. ʻE polepole hoku laumālie ʻia Sihova. ʻE fanongo ki ai ʻa e kau tuʻutāmaki, pea nau fiefia. Mou kau mo au ke viki ʻa Sihova, pea tau hākeakiʻi hono huafa fakataha. Naʻa ku haʻao ki he ʻEiki, pea ne talia, pea ne hamusi au mei heʻeku ʻū ilifia. Naʻa nau hanga kiate au, pea nau maama leva, pea naʻe ʻikai peko honau mata. Siʻi tuʻutāmaki ko ē naʻe tautapa, pea naʻe ongoʻi ʻe Sihova, pea ne fakahaofi mei hono faingataʻa kotoa. ʻOku ʻapitanga ʻa e ʻāngelo ʻa Sihova takatakai ki heʻene kau ʻapasia, ke fai honau fakahaofia. Mou kamata ki he ʻEiki ʻo ʻilo ʻoku sai. Monūʻia ka ko e toʻa ʻoku hūfanga ki ai. Mou ʻapasia kia Sihova, ʻa e kau lotu ʻaʻana. He ʻoku ʻikai ha masiva ʻa e kau ʻapasia kiate ia. ʻOku ʻalefa pē ʻa e fanga laione talavou mo honau fiekaia, mo honau fiekakai, ka ko haʻa kumi ki he ʻEiki, ʻe ʻikai te nau masiva ha meʻa ʻe taha ʻoku lelei. Haʻu ā fānau ʻo fanongo mai, kau ako kiate kimoutolu ʻa e ʻapasia ki he ʻEiki. Ko hai tū ha tangata ʻoku fie moʻui, ʻoku manako ʻaho lahi ke ne sio ki ha lelei? Lama ho ʻelelo mei he kovi, mo ho loungutu mei he lea loi. Afe mei he kovi ʻo fai lelei. Kumi ki he melino ʻo tuli ki ai. Ko e fofonga ʻo Sihova ʻoku lalama ki he kau māʻoniʻoni, pea ʻoku ne fakaongo ke maʻu ʻenau tangi. Ko e fōtunga ʻo e ʻEiki ʻoku feʻao mo e kau faikovi, ke tuʻusi ʻa e manatu ki ai ʻa māmani. Naʻe tangi hake ʻa e faʻahinga ko ē, pea fanongo ʻe Sihova, ʻo ne hamusi mei honau faingataʻa kotoa. He ko e loto lavea ʻoku ofi ki ai ʻa e ʻEiki, pea ʻoku ne fakamoʻui ʻa kinautolu ʻoku laumālie mafesi. Ko e angatonu ʻoku lahi ʻene ngaahi mamahi, ka ʻoku hamusi ia mei ai kotoa ʻe he ʻEiki. ʻOku ne tauhi hono ngaahi hui kotoa, ʻoku ʻikai fasi hanau taha. ʻE tāmateʻi ʻa e angahala ʻe he kovi, pea ko kinautolu ʻoku fehiʻa ki he kau angatonu ʻe tauteaʻi. ʻOku huhuʻi ʻe he ʻEiki ʻa e kau tamaioʻeiki ʻaʻana, pea ʻilonga ha falala kiate ia ʻe ʻikai fakahalaia.